ai tātou te le i whalongo fo il fe au tu sa o mai le tua le nei fo yaso mo mora fo in tātou tuatu le tua ina ia tātou whalongo mane manino e tātou malamalama i lon finangalo whaalia mo tātou le so au le yo mai le unga lo mātou tamae o le langi e vi ia masama vi ia lava o le atua e whalau lava wa o le atua sili ese le langi ma le lalo langi le atua te whaali i le lalo langi mea uma e te finangalo ai whaatai le atua nei tu aso o mātou sauni foi mātou te whaalonga o e whetalai lau tuspa ia ma le nganga wala tama mātou te talo whapitoa lea whaamone mone ia e lofa whaamanino i a te mātou a mai le loto mātaala i a te mātou a mai le loto le lei a te mātou mātou te talia i lau whi le nei tu aso whaamanuia le whaalongo si o mātou atunu o Samoa mai mātou umalawa le atua whaamone mone mai alofa te tala atu o mātou loto i a te oe ulu whale mai lau o fio te tonu i a te mātou mātou te whaalongo i mani manino le nei tu aso i lau siu whonga whaamanuia le mātou whaalongo le nei tu aso ta maa whaamone mole whaamangalo mai mātou i o mātou se whaamone mole lava ta maa i lau suafa pelesu o mātou te talo atua Amen. O te whatalo whatu ia te oero watu ku pele Samoa le nei fo i tu aso. Tari tonolo ia te oere file mua le atua le temine. E le ngata i te tono o le tawha o Samoa. Au whawhatu isi tu o le larolangi le mea lo o tono no foma papa awa. Ia vi ia lava le atua. O na o le tele o neia wano o tu ina maia tātou te whalomo ai ron si o foma. Au ia whetalai mai. O le tātou mta upu whapitoa i le so. Wa whaautuina i le fisili e whapea. Pe moni ea. Namba liu Yesu i le aso wharoile. Ai toi tu mai le ua yaso po le aso sa. Pe moni ea. Namba liu Yesu i le aso wharoile. Ai toi tu mai le ua yaso po le aso sa. Wa mafua o le whaatuina le nei fisili. Ona ua fina ngalole atua le teminei. E whaamalama atu i ati oisi o atunu pele Samoa i lo roto. Le aso sa ona maliu a Yesu. Ma le aso tonu toisoi fua a Yesu. Tarua. O le tasi le nei o mai lei whapitoa satana. O ia tau mawhai ai e tau pepelo ina lo tātua ni whaola. I lana whailonga lena tu ina atu i ai utaia. E i loa i o ia o le Mesia. Ma ua whaonga ina i e tangata o le lalolangi le nei mai lei e whaima. Mai lei a satani. E whaima mta upo le tuspa ia. Wa whaamaro lo Yesu mai. Wa whaapupula tau aso. Wa whaasawa bali pipiri. Wa tau tala ngungu matuturi ese te moni na uru tino ina i tangata. O na itai leo la ufariseo mala utusi opo malato whai mai a Yesu. Ia au mai se whailoa. E iloai o ia o le Mesia. Ma tato o le tuspa ia. Ma tai wa sifur male lua. Whai upo e tolu sifur male wala. E o le wha sifur. O na tali mai ai lea o isi o la utusi opo mala ufariseo. Wa whapea mai. Lea oa oe. Wa mātou fia i loa se whailonga i ate oe. A ua tali atu o ia ua whapea atu i ate i latoa. O le tūpulanga le anga ma le muri lulua ua latu sa i lia mai se whailonga. A e lei se whailonga e matua i ai. Wa na o le whailonga o iona le perfecta. A ua e pe o iona sa i manava o le i tele. I au e tolu ma po e tolu. E whaapea fo iona i ai o le tali o le tangata i lalo le lele. I au e tolu ma po e tolu. Whetala Yesu. Pau ale whailonga e watu ia te o tautu si upo mala u whariseo tangata pepelo. O le whailonga o iona perfecta. E a iona perfecta. E tolu au tolu pona ia iona i te tolu le manava lia. Whaimena Yesu e whati tau ia te ia lava. E whapena fo i le atali o tangata. E tolu au tolu foi po e ia i te tolu le manava ele ele. O nisi lau tustusinga po commentary e whamatala i tuspa ia. Wa toe a le manava malatu maofa. Ina walato maua ina e tolu au tolu po le whailonga Yesu. O ia tustusinga, walato whauinga se sea e le whailonga Yesu. Whai mai nato, e tolu wae ngā taimi. O le po le aso whareile, wa tasi. Ma le ao le aso tonai wa lua.
ma le po le stona ai a malama le tai ala sa o tolu wala tu ta o e te mi o rivae nga te mi se tolu o nisi la o nei tangata sue wala tu matua fa ma o nia ma ta la i le lalolangi o le afiafi o le sfroile anga ia tu le tai ala sa e moni o le teimi lea na ia Yesu li tunga mau ai o le atato uo mua lava se isue po le ale mea o le hao au le afo i le mea o le po le whailonga Yesu atato malama le leile mea ta o le hao ma le mea ta o le po o le whaingo fie fo lea o le manino ma malama le tatu mta uku o le atato amata mo le whenga tuai o le tasi le nei ma fuanga wa tele ina whaunga se sea i te ngata le whenga fau ona wala tu fa le nga ina le fenga tuai e fa pe ona ta u le ta u por ese senga tu la fono roa a ese fenga tuai wa tala la tasi le fenga fo a ele mala le fenga tuai wa fa pe na fo ona e fa di nu se le fenga fo o le ta tu fa tau tu se kenese o lo fa matala ma ye me ta o le po ma le ta o le au kenese mo fa u po fa ma le lima ona tu ese ai le tua le malama ma le pauliuli wa fa ingoa le tua le malama o le ao a wa fa ingoa ia le pauliuli o le po o le afiafi ma le tai ao o le urua ia sole fa me wa tu ese le tua le malama ma le pauliuli ona fa ingoa le tua le malama o le ao ai fa ingoa le pauliuli o le po o le afiafi ma le tai ao o le urua ia sole o le afiafi o le po le na a o le tai ao o le ao le na i le ngana fai ngō fiera fai mali tu spaia o le po ma le ao le aso mua le fofuanga na tu ese ai e le tua le malama ma le po liuni o le ao o le tu malama le na o le aso a o le po o le tu po misa le na o le aso a tu fa tasi la le ao ma le po o na maua i le o le aso a tu ai tasi o le manino tu spaia o le ao ma le po tu sale na o tasi le aso atoa fai mena fai longa Yesu le na ave la tu si upo mo la forseio e fa peia o yona na tolu le mana vole e le tolu ao tolu po e fa pe na fo le atari o tangata e tolu ao tolu fo po e ia le mana vole ele a tolu ao tolu po lo winga moni lava e tolu aso atoa o le atato fa longo ia Yesu ai se tau mai la fa yo itu lai la Yohanes ful martasi alona fa yo poema ona tali atu leo Yesu ele o se fulu male lua e ona itu aso ile a feta la Yesu ile itu aso wa fa sino ile itu la e se fulu male lua itu la ile au tasi lona winga e se fulu lua fo itu la ile po tasi ona maua ile le lua se fulu male fa itu la ile aso atoa ai fa mai Yesu ile fa ilonga e tolu ao ona fa tele lea o le tolu ao ile sifuru ma le lua i tula i le ao tasi ona maua i lea o le tolu sifuru ma le ono i tula o ao e tolu fetarai fo Yesu e tolu fo i po ona fa tele fo i lea o le tolu po i sifuru ma le lua i tula o le po e tasi ona maua i lea o le tolu sifuru ma le ono i tula o po e tolu a fa o popo la le tolu sifuru ma le ono i tula o po e tolu ma le tolu sifuru ma le ono i tula o ao e tolu ona maua i lea o le fitu sifuru ma le lua i tula le umi o ao e tolu ma po e tolu o le whailonga moni la Yesu e inoi o ia o le Mesia e tolu aso ato atoa po le fitus fulma le lua i tula ato atoa o le atato vava aila ila o ngā pore pola i ngā tangata leo a whai mamta upo leo kirisiano le so whai mai na maliu Yesu le afiafi o le sproile ai to e tu mai vave ao le sa po le ua yasu a whai e moni o le afiafi o le sproile le na alua tua i o sefa le almataia i a pilato e wha noi le tino o Yesu ma ave tu le tunga mau ono le ao me le sabati o lono winga o le afiafi o le sfroile se i o atu i le afiafi o le stonai wa tasi leso afiafi o le stonai se i o atu le tae au po le asa le ua fai mai na to e tu me Yesu lono winga e afaso o lono winga la e tasi ma le afaso na ia Yesu le tunga mau a fai la e sa o le a oma lona winga wa pepelo Yesu la na failonga e tolu ao tolu po e yei manava ele e fa pe yona le manava ria ai sana la to le to siringia e failonga le na tu ina tu Yesu ya te lato o se e ke riso le fa mauninga na tu ina tu e loi o ia o Mesia mai matua le ai lava se si moli mau
e fa maonia ile le aso na maliwa Yesu ma aso to so fu ma Yesu wa na le tasi ale pule e te tau le tatu sa ili ai mo le fa maoninga o lau tu spaia ma lau tu spaia fa me apostolo Paulo le mo Tesalonia di ma fai poi ruas fu martas ia tofo i mea umalama ia taofi mau le merele e fa pe feo le tatu tofo a onga uma ina i tatu loa i mea moni le fai mai apostolo Paulo e taofi mau le tatu loto i se ia manu fai poi ruas fu ina sa ili e le tula fono mare mau a fai la tau te le tau tala tu sa mai upu wane ai lava se malama lama ia te la to a tau le tula fono e Isaia e fa sino tu spa ia atoa ai a tau le mau po le testimony e fa sino il mon mau ia Yesu Kristo po le nganga o valo anga fai melo Isaia ma Paulo a e fa longo ia o nga e ta la ia tu intangata ia te oe ona e tango le fua le tua o le tu spa ia atoa ma le nganga o valo anga atoa pe moni ia o nga a fai ele tutusa ma le whaamtalanga tu spa ia ma le mau ia Yesu po le nganga o valo anga Rona winga e leo se ku moni mai le tua le onga le na. Au tangata o le tua ma so moni o te riso. La tau te saili, ma sanga saili bea. Ina ia au mai e le tua le malama lama ia te la tau. I le mea tono o lo ia feta lai mai ai, i to tono lan tu spa ia ma le nganga o varo anga. Na matua te ena Yesu ia uputu mtantonunga, a nei tangata whapau pau. Le anga i le onga tasi ma le moni a le tua. Fetalai le Yesu le mare ko fitu fai ko fitu male mal. Fai mai ta ko ai fua mai la to ya cha lo la to fai mam ta upo polo inga tangata. A wa to tu ol polo inga le tua. Ai ta ofi upu tua tangata. Fai mai Yesu e mai mau te me via tua ya te ya ni tangata. A o la ta li tonu I upu tu ma polo inga tangata. Wa upu tu ma polo inga tangata. O le aso maliu, o le aso toi tu. O le aso Kirsimasi, o le aso sa Sunday. Mai si la baso fa pau o fa silo e tangata nga ia Yesu. Fai mai no Yesu. E ta po I fua tu ia te ia tangata ia la tu ina yaso. Aisia. Le anga o aso fa pau e leo ni yaso na fai mai le tua e fa manatu. Sa mua se o atu nupele. Au te leto e fa aloa lama fe au ia au mai le tua. E fa ai loa atu ia te oe. O le tau tinonga la apostolo Paulo. O le mātou tau tinonga foi lea, I lumba o le tua e o ai leochi. Karatia mua fai upo sifuru. Aua o te wha avi ea I ora po nei I tangata po le tua. O le wima upu le wha avi. O le wha malia o manaonga. I le ngangana fai ngofie. Pe o te wha malia ea I manaonga o tangata I le teimine I po le tua. Fai mena o apostolo Paulo. O te sa ile ea ina I o wha fia I tangata. Awa a faya na o fa fia pe tangata po ua le faya o mau au na teriso mafu anga le nasio atu nugu e Samoa ma tau te le abatua I lava fe au nei mai le tua I ni upu e fa vi e o mamalu mautofi e leo feta la ile tua I tangata fa pau le anga la tau te le o iloa ala o le tua ai o la patai tu sa o le tua I tangata o mala malama le le on finangalo o ia e le fia I tangata solia le tu la fono malon sa pati Mafu angale na, wata tala mai ele tua fe au la patai tu saule. Ya ta to Samoa. Ono Samoa le tu kelsian. E malosi ro na nganga fieta kwa ile tua. La tu te malama le fo ile tua malon final. Ai le me o misi a Samoa se o tu pele. Wala to lo le wana o Yesu le ala malu moni maleola. Ai wala to fasili ala to lotu. Ai le fasili Yesu le ala moni maleola. Samoa o le moni male fa maoni le suafa man malo Yesu Kristo. Tatou te le ola e fa vause I se lotu. Aisia. Le ango fa polonga I le lotu tangata. O fa ti e le lotu I lunga ua o tangata le avenga mamafa. O pu le fa malosi e le lotu wa ia te tau ma le lotu fuatie I for tangata. I le tau anau le lotu o tangata I ne fai mai sa ngā tupe. E fau I falsa tele. A ele fai mai Yesu e fai na mea. O fa masiasi e le lotu. Nei tangata e vai ta mau ainga. I le lau mai luma o le au lotu e le fai sa ngā tupe. O ta ofi le lotu tangata mai lo lato fie fa longa le kumoni. E sa o lotu ai.
ai ua unai tangata ustai fai fe au tu sa pesi se pe budi luar fai fe au ai sile le na wa tai tai le lotu tangata ina ia tausi la sa o le aso fa pau pau na ta po ia tangata fa pau pau de la wa au mai ta po ia tangata Samoa ile tua ai soli pala ilalo le sa pati so fito le tua o le aso e paia e sa ia ioba e lei fai le tua se kalesia e fa polonga i tangata Malu ai malosi o tangata. Malu ai tupe tangata ai le lei ai whanau mare ainga. Maua le mawhai ai tangata. O na ona fia ia sauma. Ma le mawhai ai tangata. O na sa ili atu ile atua ma le loto fia. O le mea lea. Se watu nuue Samoa. Ana lea lofa le atua e Samoa. E le au mai ai le atua fi au mane. Ne ta fia ili mesi se a lotu ia fai. O le whapolonga o le tangata e sa ini mai tupe e whau i wharisa tele ma whai i alofa whai whea o le whea lua i lea fia le whai whea au ma ai fia le whai whea au whare ainga taunga ma whea lua i fia le whai whea au lana ta wale fau mau alunga ma lele ai whai whea au le malele ai suru sola ni tangata lotu e ai ta lafu ni mea e ai ala tau whanau ma ainga wae e le matima le atua lea na whai Samoa Tato fata sina le tu le la lolangi ile fe wa i solo ma be fata ule o tele ai tawa swaf fa ia le tua fa me tu la fone tolu au ai te tau fu swaf yo ma lo tua au ai le fa sawina yo o le tau fu e lo swaf wa o le tua le no fa ia Samoa e pule le langi male la lolangi o le tua e ana me oma Salamba lus fu marfafa i pomua. O le lalo langi ma mea ua tumu ai. O le atu lau lau ma e o nofo ai. E ai ova ia. E leo se atua o le polonga. E leo se atua o le oi marikinga. E leo se atua e manau ni tope. E leo se atua e mativa awa o ia e ana mea uma. E leo se atua foi e aisi solo i awar tele. Le ai ua oe. O tātou lava le tātou te aisi solo i awar tele. O no ole manao tele ai le ole tua o tātou lava le tātou te manao tupe ai le ole tua salama ton su fitu fe pe los fu malelima wo o toia ina ne sa o tau le lea ai o tele va ai stanga tamia tonu o tu la fo ina po ana fana wa aisi ila tou wo e ma tu fa fine ele aisi fana wo le tua le ai ele tu la fo ina fo ele tu la fa na la nei e matitiva ma sue me solo ele fa tu ina fo ele tu se kalesia e tu ia le malosio tangata na fa tu e solo na kalesia la nei e solo e tangata e fia malolo le chino malenganga ma fa fanga e nale areto ile areto le ora ba ile langi ola na fio pa ia ma tausia ina e fa tali ile fio ma Yesu e abatu lona ainga tele ile langi ba le ola e fa ba o mon fatatia ele tu al fabae e ati na ela na kalesia i laro ne ina ia ola fia i tangata uma ta pua ia te ia ele ai se polonga e na le tolua me o le fabae o le kalesia Yesu i le tu le tino mua o le spulua e te tonga ela na ufainga luenga lua o le taulanga e fai i le loto malio o tangata e ati na e i le tu le tino nga luenga le atua i le tu tino Atoa mare aso fa pitoa e ta pa ila na kalesia o le sa patia so fito le bayaso ai le nisi sa nga tu pestele na fa tonu mai le tua e fai e tonu la na kalesia le ai ma fu angale na go fewa i so ai tanga tai lotu ele tu mauso metas ona ua oi sa nga tu pe lotu ai le ni mer fai mai le tu e fai ele fai mai le tu e fa ni fa sa tele mani hard tele o me le lotu ai na fai ero ni mea le tua ma fu angale na o tau tino tua i swafa man malo Yesu Kristo Samoa e te le ola shalotu e te polonga i le lotu e a firma ya Yesu o e mui le tele o mea e fai le lotu ona le faola inga i le oilo mui talu ai lo nofo umi le na lotu ai le anu sao ya Yesu e te sao lotu ai ma e ola i le ola e faola e fa pe fe ona e hamu sao ya Yesu sila de mala mule Yesu ina ole ata puni ala tu spaia fa dinga tolu fa upo e los ful fauta
au te tu atu le pui ma tu yatu ai se tasi e whaalonga mai lo leo ma te tala mai le pui au te fale atu ya te ia ma te tali sua foi mai ia o ia foi ma e te alu saa o ia Yesu e ana ile te tala ia i o lo loto ina ia fia mai tonu ya toa e lu te tali sua fatasi ma oe a umo na whaile lua tali suanga ma Yesu ona feta lai mai lo le Yesu ya te oe ina Ioanes fuma whawhai upas fuma lima a whai tau te alo lofa mai ya te tausi mai ia polo inga wa polo inga polo inga se fulu ia na tusia i papa mai lunga le maunga sinai o lo ia ia na wha mau whailonga o lona sapati ya sofitu whai mai leo le Ioanes fulu lima whai upas fulu a whai tau te tausia o polo inga ona tu mau leo o tau lo o lofa be ona o tau sia polo inga lo tama ma o tu mau lo na lofa e fa alia la lo lofa ya Yesu e ala ile tatala ya lo loto ma tau sia polo inga fa mai lo apostolo Ioane ile bombo Ioane lua fa puano o le fa pe lo tu mau ye tu tonu ya te ya Yesu na e te tau ona savali o le na tangata fa pe ona savali o ia e fa pe fe ona savali Yesu Luka e whawhai upes fulmaleon. Wa foi o ia i Nasareta, na tupu ai o ia, Yesu le na. O na uru whalele o ia le sunako le aso sapati, o lana masani lea. Ua tufo i lunga e whaitahau. O le masani le na Yesu i aso uma, o lolo soi fua au iai laro ne. O le alu i sapati uma, e ta pua i lon tama. Se yo lava i na fio le langi, o tausi lava Yesu le sapati aso fitu, o le vaiaso. Ele ma fai Yesu na toi ave sia se mea na tu sia yo na au e fava lava wa le toi val au la Yesu se lot wa tu le lot Yesu i fafo marfale ai fai ala tu sa na tupe ma sa ilinga tupe wa fata sina le sua fo Yesu la wortele ma fa ma le me ma na o ye le lot wa val au Yesu tanga tai to tasi le tengile re o ai lava fisa loto mai le lotu tu le lotu ai watu o ia te ia e te ola ai o lotu i tui mai Yesu i lotu tai to tasi uma o ai lava le tangata i te talatu lono lotu ia Yesu pe toa tasi lava fe mai Yesu o le tangata le na la te tali sua fa tasi mai ia i lana lao ai i to tonu le Yerusalem fau le langi o lo mato whanau naunga sa moa si o mato atunu pele ia e ola i le ola e whababa ele ngalo ai sa mo si o matu atunu na matu fana nau mai ai matu te talo ma matu ana pongi sa mo ele ngalo oi ina ia e mau le ola e fa o le mea lofa fo i fua le atua ia i la to uma o eu si stai e tausia na tu la fona ma lon sa pati asu fitu o le fa mau fa ilonga i le va le atua mon tangata la tu tausia tatu fa solo le tatu tau o le mana onga satani na ia fa tuina i le aso foreile ma le ua yaso po le aso sa le pope e fai maso maliu maso tu tu Yesu ina ia fa ale au ngai na ile fa ilonga Yesu e loi o ia le Mesia e tolu au tolu po ia le manavo ele e pe o iona to tolu le manavo ia ai atato su Yesu e ina le moni ma le fa maoni le fa ilonga le Yesu o le tato manino ile matua se to ele ai se fa vai o le onga le o tali tonu ele o cristiano le so fai mai na maliu Yesu le Friday ai to tu le sa por o Yesu o le tu la fono le spaia aso so sem tauku ona tu fa tasi lea o mau ma fa talanga uma e fa tau le nam tau ona mau ile o le ata ato o le tau ona manino ile ma mana malamba le nam tau o isi la mauia e fa mau dia le fitus furma le loi tu la por tolu aso adotoa la ia Yesu li tunga ma Ioane lua fai upo sfuma le iwa o lua sfuma tasi o tali atu Yesu a fa pe atu ia te la to ina le peti o le marma o auto e fai ale iaso e tolu o fai mai la iutaia e fa nga fulu mo le ono tau sanga o fai le marma peti to e fai a fai o iaso e tolu a o lo tino o le manu le na ia feta lai mai ai e manino le fam talanga tu spaia le tolu aso atoa por le fitus fuma le lua i tula o lo vinga e le si opa le se ila lo ifa ai pa leni le taimi le tua lo vinga
o le whainonga Yesu, e lei lalo ifo ma le fitu sfuru ma le lua i tula, po le tolu aso ato atoa. Po le ova atu foi, ma le fitu sfuru ma le lua i tula, po le tolu aso ato atoa. Mai tau le mai whamtalanga ma taio ma mareko. Mareko e vanu fai upe tolu sfuru ma tasi. O na mata ile e ia o na atu ya te lato. E te tau o na ti ngāle tali o te ngata i mea tele. E lafo ina foi o ia e toi ina. Ma le au fai tau lang sili. Ma le au tu siup. E fasi o tia foi o ia. A ma vai aso e tolu. Ile toi tu mai. Ma te i o lusu fitu fai upe ono sfu marton. O fai atu le au fai tau lang sili ma le au farisai o ia pilato. Lea li ie. O mātou mana tua na whai maire nā tangata pepero ina ola mai o ia. A ma vai aso e tolu. Au te tue tū mai ai. Whai mai mātai o ma reko. A ma vai aso e tolu. O na tue tū mai leo Yesu. O lono wima. Na uma le lei aso e tolu po le fitu spuru ma le lua i tū la. O na fitu a tū mai ai leo Yesu le amatanga o le aso lona wha. Lono wima. Ua owa ma le fitu spuru ma le lua i tū la. Po le tolu aso o ia Yesu le tunga mau. O le mea, e tātou sue ai ma le whautauta, sue ma le whaitete, sue ma le loto maularo i luma o le atua, lana tuspa ia. A wa a whai e tau ave na uia mau e au noa manisi mau e wha maoni ai, o lona winga, e whai ngau whia lama na wha winga le upo Yesu, e to e tū mai pe a uma aso e tō. Lona winga, wa ova atu ma le tōru aso o ia Yesu le tunga mau. Peita, tātou sue pese i manino na tau, o le isi foi whamtalanga lea mareko. Mareko iwa whai upo e tōru sumatasi. A wa ia awa atu i ona so ma whetare atu i ate i la tō. Wa tui na atu lea tali o le tangata i lima o tangata. La tō te whasioti fo i ate ia. A uma fo ina whasia o ia. E tō e tū mai o ia i le aso tōru. E fo linga mai fo i. E ese fo i lea vae ngā teimi o tō e au mai e mareko i lan whamtalanga lea. Sisira fo i le malu. Whai mai mareko. E toi tu mai o ia i le aso tolu. Ai le loa por ale le teimi o le aso lon tolu. Lolo winga. Na toi tu mai Yesu le o le amatanga o le aso tolu. Po le o ngatu tonu o le aso lon tolu. Po le whai unga fo i le aso lon tolu. Lolo winga. Na uma lo aso e lua po le fasi furu balu i tu la. Toi tu mai lo Yesu se teimi o le tai au. Po le a houli. Po le a fiafi o le aso lon tolu. Wa o lai whai mai mareko. Na toi tu mai le aso lon tolu. Ai le loa po le ate teimi o le aso lon tonu toi tū mai ai. Peita, a whai fo i la e tau ave na o lea mau e tasi. O lono minga, na tū Yesu li tūnga mau le fiafi o le aso na maliwai, ai toi tū mai ele uma le aso lon tonu. Wa o lai whai mai, e toi tū mai o ia i le aso lon tonu, ai le loa po le ate teimi o le aso lon tonu e toi tū mai ai. Peita, o lea o tātou manino mai le teimi o le fofuanga, o le ao ma le poho, tusa le nako tasi le aso atoa. A tolu la hao tolpo. Tusa le nai tolu aso ato toa. O le umile na ia Yesu li tunga malu. Ma te iu e lo suma le fitu fai upe whalima ma le wha suma le ono. Ua fua mai le itu aso e ono. Ua pongi sa o mai le nu. Ua o lama le itu aso e iba. Ua lata le itu aso e iba. O na langa i leo Yesu ma le leo tele. Ua whape atu. Eli, Eli, lama sabatani. Rono winga le nei. Loa tuai. Loa tuai. Se alme wa e tu la fai mai ia. O leo tatu manino mai la mtanga o le tatu mta upu. A tau tala tu spai e le tu aso. Ua tau tala e le tu la. Ma reko e suma le lima fai upe tolu suma le fa. Ua o le tu aso e ono. Ona pongi sa umai leo le nu. Ua o lava e le tu aso e iba. O le tu aso e iba foi ua langa Yesu. Ua leo tele. Ua whape atu. Eloi, Eloi, lama sabatani. O lona winga pe a whamtalaina. Loa tuai. Se ane mea ua e tu la whai mai ea. Whai upo e tolu suma fitu. Ua langa Yesu o leo tele. Ona toa i lea o lana manava. Luka i lua sifuru martoru whai upo e wha sifuru marwha. Wo i le tu aso po wono. Ona pongi sao mai lea o le nu. Wo lava i le tu aso e iba. Whai upo e wha ono. Ona wala awa i leo Yesu wa leo tele. O whape atu.
lo to mai o te tui na atu lo nei nganga yo a ona fetalai atu ia upu ona toa i leo lana manama o le itu aso e ono o le ono ile nao i tu lao le au talo na malama lono minga o le se fulu ma le lua i le auli o le itu aso e iwa o le iwa ile nao i tu lao i le au o le tolu le nao i le fiafi a o ia Yesu i lunga le sa tauro ina wata tonu lava le itu aso e iwa po le tolu le fiafi o na langa i le oia wa toa le manama o le teimi tonu lava lea na maliwa Yesu i lunga le sa tauro ma tu ina atu lono soi fua i ron tama o le tolu le fiafi i le aso le na maliwa Samoa o le atua e whaatu langa ma whaapasenga le lei o na taimi ma lona whaataunu unga a e le so o na alu le tapsa ma whenumia o leo tatou maua le le taimi na maliwa Yesu i lunga le sa tauro o le tātonu lava le tolu le fiafi ai o le a tatou sa ilia po le a tonu lava le itula na tua Yesu le tunga ma te ua lusu ma le fitu vai upo e lima fitu e o le on sfuru o le fiafi o le sawa i leo le tasi tangata mau oa o le Arimateia e ingoa ia Iosefa o ia foi o le so o Yesu ua aluatu o ia Pilato ua whaanoi atua i le tino o Yesu o le whai atua i leo Pilato i atua ane le tino ua ave e Iosefa le tino o na au ia i lea i le ielino e mamaha ua tua i lona tunga maufou na foa i le papa Ioanes furu iwa vai upe tolu varu o le fast food ua mamae ia mea le whasata ronga na o Yesu o na whaanoi atu leo Iosefa le Arimateia ia Pilato ina ia ese ia le tino o Yesu ua aluane foi Nikodemo o le na mua ialu ia Yesu le po ua na ave foi le muro fefiloi ma le aloe po ua se lauli tara po se lau pauna o na la ave leo le tino o Yesu ua teu le ie tanu mai ai a toa ma mea manongi ai se aua nau a Iosefa ma Nikodemo e ava ese le tino o Yesu mai lunga le sa tauro fai upo e fast food ma le lua o na latuina i leo Yesu i le mea ona o le sauninga a tangata Iutaia o le Jewish Preparation Day o le aso le sauninga ma tapenanga Iutaia i le aso whapitoa leo le aso o le tūlafona Iutaia e le toi tu ua lava se tino ma liu lunga o se satauro pe alata mai le sapati o le tausaminga o areto e le whawheteina a o le tausaminga o le paseka a Iutaia i tausa uma o na lato fili lea po aise pangota e whasaloto o le paseka la le tausanga tonu lea e ti a e tonu sumartasi lea na maliwa Yesu na fili e Iutaia e whasaloto pa rapa tangata vaso tangata ma le a mio leanga ai fasioti Yesu e le isangsanga wa lata lava te me a mata i sapati lea o na watu ai leo Iosefa ma Nikodemo e whaanoi mai le tiro Yesu ma tō li tunga mau o na o le a ngoto le la o le ao o mai le sapati ma na tua mai te imi leo tatou maua na maliwa Yesu i lunga o le satau o le tolu le afiafi fai mai no le tuspa ia a o le i tahina leo no le afiafi e ngoto le la e a mata i le sapati lea na ave Iosefa ma Nikodemo le tino Yesu ma tō li tunga mau o le tatou sa ilia le tula tonu na tu ai Iosefa ma Nikodemo le tino Yesu i tonu le tunga mau awa o leo tatou maua le tula tonu na maliwa Yesu i lunga le satau o le tātonu lava le tonu le afiafi e pe o nau tāua mamua o le atua le tātou te au auna iai e leo se atua e whaanunumi ma whela asai ana polkalama e le mawhai fo nei ato e whisuia ia ana ma e ngā taimi ma piriota ua uma le whata atitia o na piriota ma ana ma e ngā taimi e ato atoa lele e le whela asai o le a tātou sa ilia le tūla tonu na tua e Iosefa ma Nikodemo Yesu le tunga mau le afiafi lea i le whata oto a Yesu le matau e luas fulu o le matai na lausu e sue ni ana tangata whainga ruenga mo lona tō vine o na maua leo tangata mua le ono i le tae ao o le ua i tūlare na o le ao ua maua isi le itu aso e tolu o le iwa le tae ao lava ua toe alu matai i le itu aso e ono ma le iwa tusane na o le sifuru ma le lua le auli ma le tolu le afiafi o na uma leo le na ai toe alu le lava le matai i le itu aso e sifuru ma le tasi e sa ili mai tangata whainga ruenga
tu se le na o le lima le afiafi ai walata lava le itu aso se furma le lua po le ono le afiafi e ngoto ile la mama na vai ngar wema ma o le fata auto wa fata atia mai e Yesu va nga te mi te tasio le aso ona popo nga malona fa sa talonga ma o fa tu la ina fa pele na pu e Yesu le ono ile tai po ma ave ya ka yafa ma uina tua ia Pilato ma Herota e fai se fa yoma o le tu la fo le na mau i tanga te whainga luenga mo mua ni tai o na o le tu aso e tolu po le iwo e le tai ao o na anu leo le savaringa i lunga o le maunga o Kolkata e whatau nu o le whaarutanga mo oe ma e le tatu o li whaora o le tu la fo le na mau i tanga te whainga luenga lo na lua le matai o le tu aso e ono o le se fulu mo le lua le nai la oli na su no ia iro sa tau i lalo le lele ma ave se ile mala malama mai lo fanua Israelu ai fitia le pomsa o le tu la fo le na o tangata whainga luenga lo na tolu le matai o le tu aso iva o le tolu le nai le fiafi na ave se ile no soi fua e tu inatu i lon tama o le tu la le na o tangata whainga luenga lo na whare matai o le tu aso e se fulu martasi tu se le na o le lima le fiafi o tangata whainga luenga muli la vai anu tai ai talo le ono e mana vai ngā luenga o ngoto le la o le itu la tonu fo ile le limba le fiafi na tu uai e Josefa maniko temo le tino Yesu le tunga mau ai ta le ono a mata sapati o ngoto le la ile fiafi o lea o tatou maua le teimi na maliwa Yesu o le tolu le fiafi o lea foi o tatou maua mai loa le teimi na tua Yesu le tunga mau o le limba ile fiafi ai ole a tatou sa ilia ne po le a tonu lava le aso o le vai aso na tutupu ai a mea si le sila le whaamtalanga a Mareko i le Mareko e sfuma lima fai upo e whalua ma le wha sfuma tonu ua i le afiafi a wa o le aso e sauni ai lea o le preparation day o le aso le itua atu o le sabati wa aluane i Josefa le almataia o le tasi fai pulisini o ia foi sa fatalitali le malo le atua wa fa malosi o ia na anu atu ia Pilato ma fa anoi atu ai i le tino Yesu o le aso le na anu atu ai Josefa ia Pilato o le aso i tua atu o le sabati lono wima e le o le aso i tua oi ma le sabati a o le aso i tua atu o le sabati a tau tua atu lono winga e lua e le tolu aso e ba i ma le sabati man tua le teimi al tuspa ia lai le Levitiko e lua sfuma tolu fai upo e tolu sfuma le lua o le afiafi le tasi afiafi po le ngoto le la ua tasi le aso atoa se tatou vava ai sfaamtalanga mai a Mataio e lua sfuma le fitu alon fai upo e ono sfuma le lua o le tai ao o le aso le tua oi ma le aso le sauninga o le aso le sauninga o le preparation day a Utaia e leo se aso se sauninga alotu fai mai ua whapoto atua i a Pilato le au whaitolong siri ma au farseio a e sila o le manino i o le ngangana Peritania fai mai whakatalanga now the next day that followed the day of preparation o le aso le tautale e tuspa ia o le aso e so ma le aso le na tua Yesu le tunga mau the next day ai muli mai e tua le aso le sauninga mo le sapati e sofitu that followed the day of preparation fai mai leo Mataio o le aso e tua oi ma le aso le sauninga mo le sapati e sofitu le na o atu ai lau whaitolonga sili ma lau farseio ia Pilato e leo le aso le sauninga a o le aso e tua oi ma le aso le sauninga mo le sapati ina ua uma le na o le aso le na maliwa Yesu Ioanes fuluiva fai upo isi fulmarfa o le aso le sauninga o le paseka le aso preparation of the Passover o lona i tu aso fo i pe ono le sfurma le lua na le aoli o fai mai o ia i Utaia Pilato le na fauta i lo o tautupu o le aso le ta ua Ioane o le aso le sauninga mo le paseka e fai le afiafi o lona i tu aso e ono po le sfurma le lua le aoli na fai atu ai Pilato i Utaia fauta i lo o tautupu o le aso le na maliwa Yesu o le aso le paseka a o le aso le sauninga mo le sapati e sofitu o le aso faraile
ai fe mari tu spa ia o le malama o le taia o le aso le tua oi ma le aso foroile e sa uniune mo sa pate so fitu na o atu ele o feito lo siri ma o forsai ia Pilato e tau ia fam talanga Yesu ai o level na ona tu Yesu ri tu mal o no minga o le taia o le stofi o le aso le na e tua oi ma le aso foroile le sa une mo sa pate so fitu e ona sfuriva vai po to su martasi ona whaatonga atu leo i utaia ia Pilato ia ngauia o lato vai ia veseina fo i lato ina ia le tu mau peo tino i lunga o sa tauro i sapati awa o le aso le sauninga lea o le aso sili fo i le sapati lea no winga o le ale sapati e tau o le aso sili o le aso sili o le aso lea ua babae ese mai e le atua mai tau sa minga ta itasi uma e fitu e fai maso maroloa i utaia i tau sa uma ai tau si e peo le tau singa o sa pati aso fitu i tau sa uma o le aso la lea e leo se sa pati a o le afia fitonu leo pa utonu iai le tau sa minga o le paseka ma le aso mua le tau sa minga o a reto e le whawheteina a wa le tau sa minga o le paseka o le tau sa minga mua le na i tau sa uma e fai le afia fi o le aso sfuma le whaonisani ma so atu i lava ma le amatanga o le aso mua a reto e le whawheteina i le afia fi lava le na le fai mai le atua e tau si e pe lava o tau singa o sa pati aso fitu o na tau le iutaia le aso mua le tau so minga o a reto e le whawheteina le tau si e pe le tau singa o sa pati e tau o le sa pati sili aisia le anga o aso malolo whapitoa ia iutaia i tau sa uma e whapoto ai whapotonga pa ia le vitiko e lua sifur martolu alona fai upo e lua fai atu ia le whanaunga Israel ia whape atu ia te lato o tau sa minga ia i ova tau te tala ia o whapoto tonga pa ia o tau sa minga lava ia tia o lo whaasina atu ele tua le nua Israel ia so ia wa uma na ia ato whaina mai tau sa minga fitu ina ia tau se peo tau singa o sa patia fitu ele aise ngā luenga e toi whaidai e ta ua fo ia so malolo mo whaapoto tonga pa ia o sa patisi o whatasinga le nua o Israel e fai tau langa i le atua ia lato waso malolo ia le ua ato whaina i le atua e tau se peo tau singa o sa patia fitu o sa pati la ia waso malolo ia i utaia le na fai mai i Paulo i Kolose lua fai upa sfuma wha aua nei wha masino mai ai se tasi a te outou i nā mea i mea ai o mea inu ai o tau sa minga o masina whtawa ia po sa pati aisia fai upa sfuma fitu o ata lava ia o mea atali a o le tino e ake riso lava ia wa uma nā mea o le te whaia wa o lewa maliu Yesu o le tau unga o ia whatu sa uma wa leo to ea ngai le teminei al sa patia so fitu e le ma feista ka taola na bese e le ma feista ka taola no suia le anga mele tu sia ele a malosi o le tua i lunga papa ma i lunga le mongo sinai i whenenga tuai ai tu sia ele mana o le tua i te tonu o loto tangata o sista i whenenga fau o sa pati whare tau sangala ia i utaia po latu aso malolo e fesuisu i aso le vai aso e pa u ia i tau sanga uma o aso lua lama aso tofi i tau sanga uma e tele lava ina pa u tonu ia i le aso mua tau saminga o a reto e le whapeteina le tau si e peo le tau singa o sa pati pe a uma tau saminga o paseka i le afiafi lava le tasi a le aso tofi lava la e tele ina pa u ia i le sa pati leo a reto e le whapeteina i lo se isi lava aso i le tausanga tonu lava la lena ma liwa Yesu ti ai tolu sumartasi i le ka lena i utaia na pa u tonu ai lava le aso spumar whaunisani i le aso lulu o le aso leo le paseka o le afiafi la o le aso lulu lea e fai e paseka ma so atu ai lava ma le aso mua tau saminga a reto le whafteina le fai mai le tua e tau se pere tau singa o le sapati tusa le na wa ambata le stofi po le aso spumar lima e tau se per tau singa o sapati o spitu a e leo se sapati o le sapati la lea na mana o mia i la vese o le tino Yesu ma le sa tauro o le sapati whare tau sanga po le aso mua a reto le whafteina le na whai mai le tua ia Israelu ia tau se per tau singa o sapati o spitu le ise ngā luenga i toi whai ai a le sapati o spitu e toi lua aso ato toa no o le ia o le aso lulu la le paseka i le toru le afiafi
na maliu a Yesu ona tule le tunga mau le itu aso se fulu martasi po le lima le fiafi ai tale ono fa mamalu de sapati fa tausanga po le sapati siri lea o le aso mo le na o le tausaminga a reto le fa fiteina o le aso maliu la Yesu o le aso lulu le tonu le fiafi ai le o le aso faraile e se le aso faraile sa moa si o watu nupele o le aso faraile o le aso lea na o tie pa fine i ngoia asitati o le avani marota le atua le la fai bai aoti o na alu le nofo le masina e tau le cortes of spring o le atua o le taututonga o mea o lana failonga o le rapiti o wai tolo a jere ma fua moa felanu lanu wai ma fua angale na e vali ei felanu lanu wai fua moa i le aso le ama le failonga le fafine o asitati le atua le masina o le mafu anga forena e fua ila so maliu le fafine leo asitati i le ato le masina a ato le masina ia mati o na faya ilea ai ale ato ia mati ai ato ia aperila o na faya ilea e fua ile ato le masina le ama le aso le fafine o asitati le atua le masina le istangata e uma no ti ia mati o na toi sau le toi oti ia aperila e le oti ia mati i ista usanga ai toi oti ia aperila i ista usanga le ai Samoa e se le aso le tausia e Samoa ma le lolaki e tasia le aso e oti e tangata e le rua o le aso maliu le fa mamalu Samoa ma le lolaki atoa o le aso fa pau pau o le aso na oti e fafine ula leo asitati le atua le masina o te ta watu se watu nupele Samoa o le nae te ta pua ia asitati lo fa mamaluina o le aso e leo si aso na fai mai ele atua tātou teo i wharisa e fai atua ini saundinga man tāpua inga ia te ia e le fia ia ele atua le aso wha manatu asitati le atua le masina o le aso wha pau pau e le whatakaina e le atua se tangata na tāpua i atu ia te ia i si aso wha pau pau Samoa e tasia le aso wa uma na whaatonu mai ele atua e tāpua i atua i tangata uma ia te ia so se taipilama o le sapati so fitu o le vai aso o le whainonga la Yesu e i loa ai o ia o le Mesia e te tau mai te tau lava o na toi tū mai le teimi lava le tasi na tū ai le tunga mau o le lima le afiafi ina ua atoa le leile fitu sfulma le lua i tū la po le toru au toru po lana whainonga o leo o maua nei le aso maliu o Yesu o le aso lulu o le paseka i le toru le afiafi o leo o whaataunu e Yesu le mamoe o le paseka le ana fasia e Israel e fasino ia te ia tamai mamoe le tua o le afasia e fa mangalo ia sala a tangata o Salomon furitua le sala o ia o le tatou paseka mo moko nito e lima fai upo e fitu o le mele ia o tau fate e se ai o me fa fete tuai ina ia vea o tau mapalunga fau o na ua le ai o se me fa fete ia te o tau a ua fo i o ke riso la tatou paseka na fasia mo i tatou ma fu angale na maliu e Yesu le aso le paseka o wa o ia le paseka na fasia mo i tatou o le tatou saibia po le ale aso na toi soifua mai Yesu mai le tunga ma reko sifun maleono foi upo e lua o le taeao lava le aso muamua le vai sapati wa lato o atu ai le tunga mau le aluae o le la foi upo e fa wa lato vavai atu o na inoa lea ua uma na fule e seina o le maa Yohane rus fulu fai kumua o le urua yaso le vai sapati le taeao a o pou liuri lava wa luana i Maria le makatala i le tunga mau wa vai atu le mau a veseina le tunga mau e ruatu malia i le tunga mau i le taeao po le asusa e le malama lama le lei wa uma na vese ma e le mau atua e Maria le toi tu mai o Yesu e ruatu uma na vese ma Luka i rus fulu fafa mua ma le lua o le urua yaso le vai sapati wa lato atua i le tunga mau le tafa ata wa ave mea manongi na lato saunia o isi foi mafine sa fatasi mai lato wa iloa e lato wa furi e seina le maa nei le tunga mau fai mei o le tae au poa o pou liuri lava na watu i tangata e asi le tunga mau ua matala e watu wa uma o na veese le maa wa le ai foi mai Yesu le tunga mau o le fisiki o au mai ai mau ia se wha mauninga e watu tangata ai toi tū mai lo Yesu
o whaamatala me tu singa nei, na vaai se isi o tangata ia na ori tunga mau, o toi tū ma Yesu. O langongo ina e mau nei le Easter Sunrise Service, e le ai Samoa. Mai tau mai whaamtalanga ia Luka ma reko ma tayo. Luka e luas fumare whawhai upeo. E leo i nei o ia, au a toi tū ma. Ma reko e fumare ono, whai upeo. Au a whai atu ia i a te lato. Au a tau te matata. O lo tau sa ilia Yesu le Nasareta, o le na whasa tau reina. Ua toi tū o ia, e leo i nei. Le ngana Peretania, he is risen. O le past tense, o le teimi utua nā. Ma tai o i loas fumare varu whai upo e lima male ono. O na whai atu leo le angelu i whawhine, ua whape atu. Au a loa te matata au lua. Awa au loa sa ili mai a Yesu na whasa tau ina. E leo i nei o ia. Awa ua toi tū mai o ia, e pei o na whetalai atu ai o ia. Whai mene ngana Peretania, he is risen. E tasi ale tense le whao ngae, e lau whai evangelia, o le past tense. O le whawhita au ni la leo o maua i nei. E o atu tanga te ritunga mau, au pong salama, ua lewa na ese maa. Ua lewa whao na whio ese Yesu, mai ritunga mau. E lei whai maseisi o tangata nei o lava i lau soo, na waai le teimi ni toi tūma Yesu, mai ritunga mau. Mai tau mai whaamtalanga angelu. Whai mai angelu, e leo i nei o ia. Awa ua toi tū mai o ia. E o atu tangata ni tunga mau. Ua lewa na toi tū mai Yesu. Ua lewa na whio ese Yesu mai tunga mau. Ua lewa na leise isi. O leo tātou maua te mina maliwa Yesu o le toru le afiafi. O tātou maua fo le te mina tua Yesu le tunga mau o le lima le afiafi. O tātou maua fo le aso na maliwa Yesu o le aso le saununinga mo le paseka ma le areto e le whawhiteina le ta ua i uteia o le sapat sili o le fiafi le aso lulu na. Ai o le a tātou sa i lia loa po le a tonu a le aso na toi tū manu maloa Yesu ma le tunga mau. Mai o le teimila na tua i o sefa maniko te maritino Yesu le tunga mau o le lima le afiafi. O lono winga o le teimi tonu foi lea e te tau na toi tū mai Yesu i le aso lono tonu. Whamene whai nonga Yesu, e tonu au, tonu foi po, e iei le manawa ele, e pe o iona i to tonu le manawa lia, e tonu au, tonu foi po. A whātulanga sao la le whai nonga lea Yesu, o na whapea lea. O le lima le fiafio le asolulu, na tua Yesu le tunga maa. O lono minga, o le lima le fiafio le asolulu, le lima le fiafio le stofi, ua tasi le aso. Lima le fiafio le stofi, i le lima le fiafio le sfroile, ua lua aso atotoa. Lima le fiafio le sfroile, i le lima le fiafio le stonai por sapati, ua tolu aso atotoa. Fai mai lana mori maua evangelia ia e totolu. O le tae ao pole uro i aso pole aso sa, ao pongi sala. E o atu mawhine le tunga mau, ua leva na le ese Yesu ma le tunga mau. Aisia, ua na fio ese Yesu, mai le tunga mau le lima le fiafio lon sapati, pole aso tonai. Ina ua atole le fitus fulma le lua i tula, po le tolu au tolu po lana whainonga, e pe o iona i to tolu al manapa leia. I se whamtalanga whaingofie, na maliu Yesu le tolu le afiafio le asolulu, o le paseka. O na tūlei le tunga mau le lima le afiafi lava le nā. O na whaitau mai ei lea o le tolu au tolu po e iei o iei le tunga mau, e pe o iona le manapa leia. Ina ua atole le tolu au ma le tolu po lana whainonga, o na toi tū mai ei lea o iei le lima le afiafi le sapati, po le aso tonai. O na po le aso tonai, ai malama le tae a po le uro i aso, po le aso sa, e usu atu maria ma fine le tunga mau, ua lewa o na fio ese Yesu le lima le afiafi le aso tonai. Ma fuanga le na Samoa, na latu le mau atu a Yesu le tunga mau. Ma fuanga fo le nana whaatono a Yesu a angelu, e usu po mai le tae a po, e se so ai, i le tunga mau. E o mai e whaatali maria ma fine tau iai, ua lewa o na ese ma le tunga mau. Luka i rusu whawhai upo e ono e ole mata. E leo e nei o ia. A ua tō mai. Ia o tō manatu i lona whetala i atu ia te o tō. Ina oi kaina laia o ia. Na whape atu. E te tau ana tu ina atu lea tali o le tangata i limo o tangata ngasala. Ma ia whaasata loina.
ma toi tu mai ile asotolu ona lato mana tua ile o lana feta laima e wako fine tu ma wole se Yesu ona fai mai no angelu wole se si o idei awa tu mai oia fai mai no angelu fine tokela mana tua era na feta linga na fai atu ya te o a o ya i kalilai e fa sa tolo ina le atali o tangata ma tu ri tu ma ona tu mai ile asto a le asolo na fa talo na maliu Yesu le na o tu fine na toi fa mandato tu angelu fine o Yesu na toi tu mai le asolo ton aisia le asolo na fa talo na maliu Yesu le na o fa fine le tu ma o le ua yaso le na e wa ko fa fine wa pasi tu le asolo na ton le na fetala ya tu Yesu e toi tu mai ai na to lo aso e to le lima le fia fio sabati ona to so e fu mai le o Yesu le sabati awa o ia o le li o le sabati mare ko lua fa upo lua sumle ba le nei la o le atali o le tangata o le li la valea o le sabati o Yesu e ana le sabati o ia pule le sabati na ia fa malo lo mai ma fa ola tangata le sabati mai ka tau foi la ona ia to so e fu mai lo le sabati wa o ia o le li o le sabati wa tau no ne fai longa Yesu na tau atu le au fai tau lang sili ma lau tu sopo o le fisi o ai e te talitonu i Samoa o le au popoto le o langa le fai mai Yesu o le vale luma o le tu po le au sikola po uputuma po lo inga tangata po tala le papa po fai fe au e popoto le tu spa ia la tu te fia tau sua po Yesu ai la tu te le talia ina fai longa Yesu fai mai e ye le manava le toru au mar toru po e pe o iona le manava Samoa o le upumponi le tu spa ia na toi tu mai Yesu na ye woti ile te misao na ia feta lai mai ai ina wa tola na fai longa e toru au toru po e ye le manava le ai le tasi mara faso e pe ona fai longa ina le rangi te mai o le tasi mara faso le na a satan wa au mai fa le au ngai fai longa Yesu e toru au toru po e ye manava le ele ngata na feta lai Yesu la vai na fa tau wina na fai longa ai pe ta na fa ma nia foi mori mau angelo e tolua fai mai o toi tu mai o ia o le si le tu mau o le tu la fono tu spaia a tasi le mau por mori mau e le fa mania ai a lua pe toru mori mau o fa mania te no me sfrui va fai po sfuma le lima au ane tu la ia tu se mori mau e to tasi mori mau se ambio le toru sangata po se anga sala yang sala umbalava yang sala oi a o mau mori mau e to lua po mau mori mau e to toru e fa mau dia ele me da toi fa popo mori mai e paulo e fa mau dinga e matua fa mau dia ai na ia Yesu li tu mau ia so e toru da toi fa mau dia mai paulo upo Yesu ma ngelu e to lua le na fa mori mau non toi tu mai mo moko ni de suma lima fa po toru mai fa po fa awana o tu ina tu ya te o to me mo o me fo ia na o boa fo ia mo mai fe paulo mo mai tu singa au evangelia mal mo mau angelo to lua fa mai na paulo na maleu ke luiso masui o tato ang sal pe ona tu sea na tanu foi oia ma to e to mai ile asotolu pe o upu o itusi fa mai tu spa ia na maleu Yesu ma to e to mai ile asolon tolu ele tasi mala faso e pe o la o se le o fai de mata upo la ke fiano le so o le atato wo ya tanielu e au mai le isi fa maudinga i lana balanga e fitus fulu ba sa e fa mauni ai o Yesu na maliu le so lulo pa seka tanielu e iwa fa upo e luas fuma leono ma le luas fuma fitu ama bae mai aso sa e ono ma fulu ma le lua o le fasi o tia i leo le mesia ai le aise me ia te ia na te fa tu ma wina fo le fenga ina i tangata e to tele i le vai aso sa e tasi o le vai luanga le mufo i le vai asa na te wha ngata i le tauranga o lo ta ua le baro anga tani emu o le vai luanga le mufo le ngatu tono le vai asa e tasi lai to toe e fasi o tia le mesia a tu saora le teimi fatino le tau fa le vai aso o le vai luanga le mufo le ngatu tono le vai aso o le aso lugu o le mele nana maliwa Yesu le ngatu tono le vai asa e tasi e tusa bale baro anga
ai atu foi la ile upo le balanga o lo fa sino foi le fasio tio Yesu ile vai wanga le mo le prioto la misiona ina wa umar tonu mal afa tausanga na bata mai la misiona ina wa umar pa patisho le tau to ulo ila ola au le ti ai luas fumar fitu se yo atu le tau to tonga ila ola au ile ti ai todos fumar tas e ni si wala to fa nga ina mareko fumar le ono foi poema e fa ma ni ila o sela fa me la sa le aso to tu Yesu mareko e fumar le ono foi poema ua tu mai o ia le tai au lava o le ua yaso le vai sapati ona rua i whaahali lea o ia ia Maria le makatala i le whamtalanga sa o le maulea whai mai ua toe tu mai o ia mai tunga mau ona rua i whaahali lea o ia ia Maria le makatala le tai au le ua yaso e leo whai mai le mau when Jesus was rising o lai whai mai le mau when Jesus was risen o lo tau tale le past tense taimi o tuana i le winga moni la mau na toe tu mai Yesu le afiafi o le sapati o na pola le po ai malama le taia po le ulo yaso o le tangata mua la mana whailo i Yesu o Maria le makatala o le tangata mua le nana whaari Yesu talo ni toi soifo mai le afiafi o long sapati mai taune le mai whamtalanga i e lua a mareko manuka mai o le whamao ninga foilea e whamao ni ai na maliu Yesu le afiafi o le solulo le paseka ai fa mamanu zapati o areto le fafteina ina ua ngoto le la wa abata le stofi mai taune le mai whamtalanga ia ma reko sfuma le ono fai mua ua mavae le sapati o na whaataule e Maria le makatala ma Maria le tinao Iakopo ma Salome o mea manongi ina ia lato ua atu e whau ua ia te ia Luka ino sumartolu fai upe lima ma le lima ono ua muli atu foi whawhine o e nao mai Kalilaia wala tau wab ai le tunga mau ma le tu ina ai o lon tino wala tau tu e foi atu ua sauni me manongi ma suau manongi wala tau malo lo foi ili sapati e tusa ma le polo a inga sire whamtalanga i e lua fai mai mareko ina ua umar sapati ona fito aole o whawhine e whaatau me manongi ma suau manongi ma le wha moe e ua ili tiro Yesu e lei mawhai o na o whawhine e whaatau na whaatali mua whawhine se i umar sapati o na o le whaatau ai whai mai luka ua umar whaatau ngā whawhine ua sauni me manongi msuau manongi o na rato malo loa i le sapati e tusa maripolo inga o lono inga e whete na i whamtalanga ma reko ma whamtalanga luka whai mai leisi ua mawai sapati o na whai leo le whaatau ai whai mai leisi na whai mua le whaatau o na malo loa i le sapati Peter a whai e te le malama i le aso na maliwa Yesu ma le aso na toi tumba i o ia o na whenumia i loa lea o le tuspa ia i ate oe o le whamtalanga le tuspa ia i le Isaia e luas fulu ma le vadu whai upo sfulu whai mai a wā o lo i ai le upu ma le upu o le upu ma le upu o le babao ma le babao o le babao ma le babao o sina mei titi i nei ma sina mei titi i na o le whaavaere nā le atua e sue e nan tuspa ia o le e manino lea ma e malamalama e tasi a la le whaamtalanga whai ngofie e whaamalamalama le le enu ta upo le nei ina ia manino o le tu whaatasi o mau e lua o le whai tau le whapea ina ua mavae le sapati le aso tofi le tau saminga o a reto e le whafteina le na amata mai le afiafi o le solulu o le paseka o na o leo whawhine e whaatau mea manongi i le aso o le samuninga po le aso raile o na malo loa i le sapati e sofitu o le vaiaso e tusa maripolo a inga le atua lae e le soto e luas fulu fai upo e vale o sumartas o le mareko e sfulu ma le ono fai mua ma le luka e luas fulu ma le tonu fai upo e lima sfulu ma le ono o lo tala noa tangata ia tolua i sapati ma vai lua le vaiaso tomu len fasa tau a Yesu ma le aso le vao sapati e lua le aso wharaile le na po le aso e sanguninga mo le sapati e sfitu ma fuanga na number tele ai le fa liunga lai le ngana elen ona lua sapati le vaiaso le na maliwa Yesu o le sapati o areto le fafteina le na amata mai le fiafi le solulo le paseka ma le sapati so fitu le vaiaso sa moa se watu nupele e manino le suspaia o le aso maliu Yesu o le aso lulo le paseka le tolu le fiafi
ona tu le tu ngambau le lima le afiafi a le aso to tu Yesu o lona sapati so fitu le lima le afiafi a faila e ese si fa malam manga e ese mai ai fa matala i mta ukulea o le atu lai mai loa le fenumia i ma le malam lama trata ai o le tusi pa ia la ia malana mo mau e le ma fai na fte nai i tangata e sa ini ma fa maoni sa ini ma fa maulalo i lumo le tua e ale le isu sta i tausi le pola inga malona sapati so fitu o le aso e pa ia ma mawalunga le finangalo le tua ma fu angale na ti ngai le tua te ngata sori sapati i le fenga inga tuai ma fai mai ave tau ai i ma aioti ai o le fasalanga le fenga inga tuai o se fasalanga onga ma le matui tuai e uma ne le oro te ngata o matua ma fatia le ti nga ma le matui tuai le tau ma ai bai o lava i mata ma le u e le ai se me aloa se yo o lava i noti e manao le tua ta watu tangata e fa pe nalo na ti nga ma lona mafatia i le solinga i tangata o lona sapati so fitu o le aso e pele lona finngao le aso na umusai na nga luenga le fofuanga o le pa neta le nei o le fa salea o le fai se nga luenga la vetasi ma fa pa ia e ta po ia tua tangata o le pale li o le fofuanga ia te ia Samoa walata mai le aso e te vai e le toe tafi toto le lau le ele ona o le sawaina o whanau o le atua la tau te le taliaina le sapati se leo le a whatu la whanoina o le a wha marosia ina no tu fuatia ifo o tangata soi fua uma ina ia la tau siustai e tau si lasu sa o le tangata na te le tau taliaina e wha whare pui pui ma wha salaina i loti Samoa e leo se tala whatupu fua a o mea moni na sila fia mai le atua na mua le mea le a whaia tangata o le laulangi o le tangata wha maoni tupulanga uma ma fata atia mai ai i le tusi pa ia i ngana fa fatusa ia aua ne i loe tangata e fasino tonu ai ma latou whalenga ina le tusi pa ia ai a whai tau i tangata o le atua o e tau sia lan tu la fono ma wha maoni e tau siron sapati latou te malama lama lele latou te malama lama lele ma latou loa Samoa wa uma ona fausia no fuanga e tonu se lau lalo le ele i te tonu Europa atoa ma se lau tonu se fun marelua no fuanga i lalo le ele i tonu Amerika e leo i loa e le telo tangata mo lea wha moe moe i ne ia wha sale nei tangata la tau te leo stai e tau sia le fitula fono le sa o le ato e whaia foi e peo na whaia le pule wha pope i ropa le tia e lima se lau tonu se fun maremalu se ia tau fia i le tasi fitu i mamalu ina wa ave fatangata o taua pope pio leono i Farani mamaniwa Samoa o melenga uma ma o se uma ia wa leva o tatu au na ia sa tani malana fai ma lo sa fa pale mai ile tua ia Samoa mo tangata peita wo ni te me to fai na le tua e fa lia ia me uma ne ia e malama manino ai ina ia fai elo filfilinga o le fai na fai unga ile fa masinonga la lo wal le so o le temi muli le molo i mata o tangata o le fa o ina o le afa malingina o la tu te talo fa tawa na muli o foi na o le avenga muli foi lava o la tu wa moina o na la ta inga muli tu na tu ya te lato o la tu le to le ina o le to ya ile le ma lia o le lo fa tu no le na malawina i lato e to tele la to na la to fa na wa tu le ola ilea te mi tautia a wale to yai se malo se mawaina a wala to tele fili le ola a ba wale a no ma malos o le wale yai se to yola e to e fa mama ia la to sala wale foi se fa ola ngale le tu atu mo la to malama lo to mai fa sao te ngata sala o salmo mo manata lia lo toto tongyola o fantasia le langi uma ma Yesu au la mona ina e matua ma lato fana o ainga sa pele ya te lato swafa matai maurulunga matoki maurulunga fale malo ma fale atunu ni upu fitau fa mta o fa pe mai o uma ona fai o mai o fa ato ina ne fo fua ma fa ta ai to i titi lava i lato na fili lato te taliaina au mo mali atu le leo malu le lo fatu noa na fa fo se le o mai o mata o mari fefe ye wole fa olaina maratu la gone nai upu fa pea
ua tuai tele ua tuai tele o i latou o le faatauaina le afioga le atua o le a latou faanatinati atu i le anofoaga ma le anofoaga ua latou feoaʻi solo mai le sami ma le sami mai matue o atu i le itui saʻesaʻine le afioga le atua ae fai mai le agelu latou te lē maua lava o le aiai le oge i le fogaʻi leele e le o se oge i mea ai po o se oge le fia inu ai ae o le fia faalogo ia fioga le alii i le aso ma le aso na latou le faatauaina ai le faaoletaga ae fiafia i le oa faalelalolagi ma fiafiaga faalelalolagi na i lo le oa faalelagi o le afioga lea le atua na latou te ena Iesu ma lea manaʻiaina lana aupaia i lalo nei ma ua fetalai ma Iesu o le eleelea e te tau ona tumau pea i le eleelea e faavavao peta ua pulu naunauina oe e Iesu le taimi nei Samoa ina ia e ole atu i mea tele ina ia e maua i mea tele ma i faleteu oa le lagi mai tatou te manaʻomia o ia ina ia faatasi ma tatou i laasagauma a tatou agai atu i luma le tapunia ona le faamasinoga le lagi pe afai o ia ini tuvaivai ia tatou amio e tatau le tatou naunau nei salamo nei ma toe fuataʻi o tatou olaga aua afai tatou tutuina i te tonu o tatou loto le agasala ua faamanino mai le tusipaia e lē faafofoga mai le atua iā te tatou peta ua tuina mai e keriso iā te tatou le valaau ua tumu le alofa ne ia tatou foi atu iā te ia manua le tapunia lana toe galua galofa o se matuatau i viga le tupu o le univesa ona le tuina atu o lona alo pele e toatasi e maliu mo tagata agasala e mafai lava e keriso ona laveina o ia pe ana fai na te filifili e faia le mea peita pe te tau e ona ia faia le namea e te tau e ona pipi atu na auia i le atua e mawhai whai ona ia le avatua ni atali ma ni afine i le atua ai peita wa na le tui na atu lava o lono soifua mama e mawhai ona ia au maia le ola i le tangata wa na le pau lava le awala e mawhai ona whaia wa na le pau atu lava i te tono le lalolangi ina ia maliwa e mawhai ona vea o ia mawhatu o le selenga tele fai mai ane i le mua le i ane mtau pue lima fai upue wha o le nei fo i le manu malo i le lalolangi o lo tatou whatu atua lava Samoa o toi fe au manei a le atua mo oe a o mai le teime to whaina e le i whaia sau whiriwhiringa sa e le to iaisia manoa whanua e le to e mawhai fo i sau te talo whatau anau o na to e suia i le fuafuanga le atua ua uma o le whatatia e le to e mawhai fo i stangata o na to e whapea atu o te le i whalongo lava i nei whea Samoa ua lewa o na ngā lue le atua le anganga pa ia i lo loto ina ia so e tusi pa ia na e pe fua i lo fale aina e te ena pea masanga te enga pea e ala i lo whaasili o mea whaafia o le langa ma whaasili lo le la ba ma lo vai ngā lue martino na i lo whaitawina o lana upu e te ola i le ola e whamaba Ioane lima fai upa e toris fumarima e sue autou tusi a wau autou manatu tau te maua i le ola e whamamau o tusi fo ia o lo mori mau ia te au Iesu le nā ia te oe sa moa lo watunu pele le mana la vea i o le atua e au le malosi umalama au fai alau whiriwhiringa le toi i tūlane nei e se furu maritasi e te toi o le tāpunia lo lea o le whaamusinonga ua manapa re ngā luenga ina ua o mai po whalinga sifuru whawhai upo sifuru marinua o le mele nei wa iai le ono sai o le upa ia o le mele nei wa iai e o tausi polo i ngā le atua ma le whatua tua ia Iesu Keriso ia vi ia le atua e whauma ia vi ia le atua e au le malosi umalama e leo nā tia se mei a tātou Samoa e le atua se atua lofa ma le lofa muti vale e le mana o le atua e whano Samoa Bafu angana na wa mai nei fe au taua mo tātou nei fa malama i tātou ai tātou te le au si atu le teimi tapu ne le fa sinonga le tua ai le lingi mai mala to sai lungo le fonga le
Ia wha maruia le tua, ia te oi sa moa lo watu no pele.